Aqşamlar hayır, noyabrniñ 6-sı, cuma künü efirde Zaman. Qırım ve dünyada olğan haberlernen tanış etmege azırmız. Studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Qırımtatarları işğalciler akimiyetiniñ Nazirler Şurası ögüne kelip, Aksönov yazğan lafları içün afu soramasını talap ettiler. O noyabrniñ 3-üne keçer gecesi Rostovda ötkerilecek mahkemege ketken qırımtatarlarını Keriç köpründe bütün gece tutqan FSB ve politsiya hadimlerine minnetdarlıq bildirip, mahkemege ketken insanlarnı terrorcılarnıñ tarafdarları dep adlandırdı. Tafsilâtlıca levhamızda seyir etiñiz. 100-ge yaqın qırımtatarı yarımadanıñ işğalciler Nazirler Şurası ögünde toplaştı. Bu qurmanda tutulıp keçenleri Rostovda mahküm etilgen qırımtatarlarnıñ aqrabası, dostları ve üküm seslendirilmesine ketkeni vaqıt bütün gece Keriç köpründe tutulğanlar. Sabasına ise Qırımnıñ işğalciler yolbaşçısı Sergey Aksönov öz Feysbuk saifesinde FSB ve politsiya hadimlerine terrorcılarnıñ tarafdarlarını mahkemege barmağa keder etkenleri içün minnetdarlıq bildirdi. Toplaşqanlar ise Aksönov yazğan sözleri içün afu soramasını istediler. Мы весь этот фарс уже наблюдаем в течение 5 лет. Все эти судебные процессы, мнимые, скрытые свидетели всякие. Поэтому я считаю, что то, что сказал Сергей Аксенов, да, и это было оскорбление для всего нашего народа. Это было просто оскорбление, и он должен выйти и пояснить, да, скажем так, свои слова. Мы это уже видели. Моя мать в 11 лет, как говорится, лишила своего отца, его расстреляли. Да? Моя тетя, которой было 2 года, была выслана по обвинению в том, что она является предателем. На сегодняшний день, получается, мы террористы-экстремисты, а наши дети, наши семьи, наши внуки являются тоже последователями или сторонниками, или поддерживающими терроризм. Ну, как-то в голове не укладывается. Да пусть он выйдет и скажет нам, если он такого мнения, пусть выйдет и скажет вот этим людям. Siyasiy mabus Seyran Saliyevniñ ömür arqadaşı Mümine Saliyeva aytqanına köre, siyasiy mabuslerge qol tutuv fleşmobları ve dualarda iştirak etkenler de Aksönovnıñ tüşüncelerine köre terroristlerdir. Народ так понимает, что все те люди, тысячи и тысячи людей, весь крымско-татарский народ, который сегодня поддерживает тех, кто огульно обвинен, тоже террористы. Если это так, то пусть глава государства, глава власти в Крыму выйдет сейчас к народу и скажет это открытым текстом. Toplaşqan qırımtatarlar yanına birden işğalcilerniñ polis hadimleri keldi. Количество людей большое достаточно. Он же нас всех оболгал. Пусть выйдет и объяснится. Смотрите, Причем здесь- довольно большое количество людей, с каждым он по отдельности пообщаться не сможет. Не-не, он Вот сюда не по отдельности, пусть вот объяснится, да. мы Он задаем нас всех вопрос, он оболгал. отвечает на вопросы. Lâkin Aksönov yerine işğalcilernen işbirlikçi Milletlerara komitetiniñ başı Albert Kangiyev çıqtı. Вы с нами разговариваете. А он же тоже может так Если бы мы хотели к вам обратиться, ага, мы бы пришли к вам по межнациональным отношениям, к вам пришли, мы к вам обратились. Мы пришли к Аксенову, мы хотим его видеть. Пусть выйдет как глава республики и скажет нам, всем, Давайте я почему вот- он нас назвал давайте я вам террористами. отвечу. Я вам отвечу. Значит, тех, кого это касается непосредственно, Всех касается. всех, всех касаться не может. Всех касается. Всех, Всех нас так назвал. Здесь есть жены, здесь есть родители политзаключенных, которые сидят в тюрьмах. Альберт Кангиев Aksönovnen bazarertesi künü 3-4 insannıñ iştiragi ile körüşüv keçirmege işandırdı. Siyasiy mabuslerniñ aqrabası razı olmadı. Aksönov cemaat ögüne çıqıp öz laflarını añlatmasını talap ettiler. Есть предложение определить группу людей, 3-4 человека, 5. Я готов сопровождать эту группу на встречу с Сергеем Валерьевичем, если есть такая необходимость. В противном случае, вот это я еще раз повторюсь, вот это наше собрание сегодня, хоть и на открытом воздухе, оно вне закона. İşğalciler memurınıñ lafları toplaşqan qırımtatarlarını açuvlattı. İşğalciler akimiyeti tamır halqqa qarşı repressiyalar qullanğanı vaqıt beraberlikte toplaşmağa bile izin bermey dediler. Мост строили, чтобы ездить. Незаконно вы делаете И все. чё, какое Все в достижение? Крыму, все вот эти Он вот репрессии, этих эти ребят незаконные хвалит за по то, что они российским нарушили законам. Ни один факт терроризма не доказан. До каких пор вот это будет продолжаться? Здесь вообще разговора нету. Пусть он выходит и извиняется, и все. Aksönov çıqıp, afu soraması beklentileri boşuna oldı, Kangiyev ise çevirilip ketti. İşğalciler Nazirler Şurası ögünde toplaşqanlar uydurılğan davalar boyunca apiste tutulğan qırımtatarlar azat etilmesi içün dua oqudılar. Zulumda qalğan din qardaşlarımıznı azat eyle, Allahım. Büyük sabırlar özlerine, qorantalarına ber, Allahım. Duşmanlarımıznı quvandırma, duşmanlarnı masqara yap, Allahım. Yapqan zulumlarını bu dünyada körip, o bir dünyada köreyik, Allahım. Allahım, soñki nefesimizde Lâ ilâhe illallah, Muhammad Rasulullah demege yardımcı, Allahım. Andan siyasiy mabuslerniñ aqrabası ve olarğa qol tutmaq içün kelgenler işğalcilerniñ nezaretinde olğan Qırım Müftiyatına yol aldı. Sözde müftinen körüşip, Keriç köpründe qırımtatarlar tutulması ve Aksönovnıñ aqaretlev sözleri aqqında onıñ pozitsiyasını eşitmege istediler. Lâkin Emirali Ablayev yerinde yoq eken, kelgenlerni müftiyat hadimi Raim Gafarov qarşılağan. Sanki dersiñ, mahkemege ketken qırımtatarlar bütün gece Keriç köpründe tutulması aqqında bilmey ekenler, dep haber etti toplaşqanlar. Vladislav Stujuk, Zaman, ATR. Rusiyeniñ Cenübiy arbiy mahkemesi terrorizmde qabaatlanğan sözde üçünci Bağçasaray gruppasınıñ davasını baqıp başladı. Mahkemege celp etilgen qırımtatarlarnıñ advokatları, mahkemeci, prokuror ve tayinlengen advokatlar dava baqılmasından çetleştirilmesini talap ettiler. İşğalciler mahkemesi episi şikâyetlerni red etip, mabüslerge apiste tutuvnı devam ettirdi. Мера пресечения ребятам, которые содержатся в СИЗО, продлена на 6 месяцев до 22 апреля 2021 года. Амету Сулейманову домашний арест, несмотря на наши ходатайства о замене домашнего ареста э, меры, которая связана с запретом на определенные действия, суд также не удовлетворил и э, продлил ему домашний арест до 22 декабря 2020 года. Мы в ожидании того, что в конце концов это все закончится, и сегодня наши мужья выйдут, выйдут на свободу, и мы все вместе поедем домой. Естественно, это э, ожидание, на что мы вот мечтаем об этом. И надеемся, что наши мечты, наша вот мечта вся общая, э, сегодня произойдет. Они невиновны. В нашем народе нет террористов. Террористы те, кто устраивает террор, запугивание в отношении людей, имеющих собственное мнение. Аллах велик, Аллах все видит, Он все поставит на свои места. Martnıñ on birinde Bağçasarayda işğalciler kütleviy polis taramalarını keçirip, dört qırımtatarı, Osman ve Seytumer Seytumerovlarnı, Amet Suleymanovnı ve Rustem Seytmemetovnı tuttı. Olarnı Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep, terrorizmde ve Rusiyede akimiyetni küçnen zapt etme ıntıluvında qabaatlaylar. Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi Aleksandr Sizikovqa nisbeten mecburiy psihiatrik ekspertiza keçirilüv qararını qararına berilgen şikâyetni qanaatlendirmedi. Soqur olğan birinci gruppa saqatı Sizikovnı işğalciler, onıñ ve advokatınıñ itirazına baqmadan, Aqyarnıñ psihiatrik hastahanesinde yerleştirdiler. Aq qorçalayıcılar bu mecburiy psihiatriya olğanını qayd etip, Sizikovnıñ aqları bozulğanını ayttılar, çünki oña anda kerekli şaraitler yaratılmağan, oña kimse yardım bile köstermey eken. Bugün mahkemege toplaşuvında tek Sizikov ne vaqıt hastahaneden çıqarılacağı belli oldı. Как мой подзащитный себя считает психически здоровым человеком, на учете у психиатров и наркологов никогда не состоял, на психическое э, состояние никогда не жаловался. В материалах э, уголовного дела есть подтверждение, э, что в принципе, есть ответы на запрос, что никогда не стоял в этих учреждениях и не наблюдался там. Сегодня суд, конечно же, выслушав все мои доводы, пришел к выводу, что постановление в целом законное, обоснованное, но, однако, изменил его в той части, где указал срок содержания Сизикова а, в стационарной судебно-психиатрической экспертизе, а это 30 дней. Ну, учитывая, что мой подзащитный был помещен на стационар 14 октября 2020 года, то ну, 30 суток истекает 14 ноября 2020 года. На сегодняшний день э, соблюдение своей религии, э, высказывание своего мнения, придерживаться своей позиции, говорить истину, считается э, психиатрической, ну как, психически ненормальным человеком его считают, я так понимаю. Это же абсурд. Человек первой группы инвалидности. И вообще я его уважаю как брата, как мусульманина, что он, оставаясь в таком положении, не боится да, говорить правду, не боится говорить истину. Aleksandr Sizikov iyülniñ yedisinde polis taramaları neticesinde beş qırımtatarınen beraber tutulğan edi. Tintüv devamında rus quvetçileri yasaq olunğan edebiyat da taşladı bu soqur olğan insanğa. İşğalciler, episini Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep, terrorizm ve Rusiyede akimiyetni küçnen zapt etme ıntıluvında qabaatlay. Sizikov 2006 senesi islâm dinini qabul etken. Yol qazası neticesinde alğan yaralardan o, körmey qalğan. Buña baqmadan, o, qırımtatarlarğa nisbeten keçirilgen repressiyalarğa qarşı narazılıqlar keçire edi. 2019 senesi aprel ayında o, Aqmescitte terrorizmde qabaatlanğan Edem Smailovqa qol tutuv piket keçirdi. Smailov oña vasiylik ete edi. Ekinci sefer Aleksandr Sizikov Bağçasarayda Edem Smailovnı azat etiñiz, o menim yardımcım yazılı şiar ile piket keçirgen edi. Ukraina on yıl devamında trillion dollar ğayıp etken. Baş nazir Denis Şmıgal memleketniñ kerçekleştirilmegen iqtisadiy potentsialını aydınlattı. Faydalı qazıntılar eñ çoq kelir ketire bile edi, dedi. Er yer astında olğan faydalı qazıntılar Ukrainağa 409 milliard dollar ketire bile, dedi baş nazir. Bunen beraber, Ukrainağa 85 milliard dollar ketire bilgen topraq potentsialı tolusınen qullanılmağanını qayd etti. 1 трильйон доларів ВВП за 10 років – це нереалізований потенціал нашої країни. 1 трильйон втратили всі громадяни України, втратили через постійні зміни векторів, незавершені реформи, відсутність довгострокової економічної стратегії, корупцію, неефективне управління. Яка наша мета? Реалізувати потенціал української економіки, зробити нашу державу успішною. Ukrainanıñ episi vilâyetleri koronavirus tarqaluvı boyunca portaqal ve qırmızı zonada, Jıtomir, Ujgorod, Zaporojye, Çernovtsı, Çernigov, Hmelnitskiy, Harkov, Sumı, Rovno, Poltava, Nikolayev, İvano-Frankovsk vilâyetleri qırmızı zonada, qalğan vilâyetler portaqal zonada eken. Keçken kün devamında 9721 yañı koronavirus hastası belgilengen, 201 hasta vefat etken. Yuqarı Şura cemaat toplaşqan yerde ve naqliyatta maskasız olğanlarğa para cezalarını belgilediler. Maska taquv qaidelerini bozğanlarnı 170-ten 255 grivna civarında para cezası bekley. Зранку такий промінчик позитиву. В нас сьогодні одужало більше людей, ніж захворіло. За минулу добу одужало 10 тисяч 762 особи, а захворіло 9 тисяч 721. Причому в місто Київ, в місті Київ черговий антирекорд, 1002 особи з підтвердженим діагнозом COVID-19 за минулу добу. İşğal etilgen Qırımda daa on kişi Covid 19 hastalığınıñ qurbanı olğan. Pandemiya başlağanından berli yarımadada 235 kişi koronavirustan sebep vefat etken, bu Qırım ve Aqyarnıñ umumiy statistikasıdır. Rospotrebnadzor tarqatqan malümatqa köre, Aqyarda hastalanğanlarnıñ seviyesi Qırımğa köre bayağı yüksekçedir. Keçken kün devamında Donbassta Rusiye nezaretinde olğan cenkeverler on bir kere ateşkes rejimini bozıp, mayın atıcı, granata atıcı, büyük kalibrlı qurşun atıcılar ve atıcı silânen ukrain arbiyleri pozitsiyalarını ateşke tutqanlar. Duşman küçleri pilotsız uçucı vastasınen de ücüm etken, bir ukrain arbiyi yaralanğan. Станом на 12 годину поточної доби зафіксовано два випадки порушення режиму припинення вогню. Зокрема, вранці з гранатометів різних систем та стрілецької зброї противник відкривав вогонь в районі Авдіївки, а поблизу Новолуганського здійснив декілька черг зі стрілецької зброї. Втрат серед підрозділів об'єднаних сил в результаті ворожих обстрілів не було. ATR telekanalına Patreon sisteması vastasınen yardım köstere bilesiñiz. Bunıñ içün patreon noqta com saytına kirip, ATR telekanalını tapmaq kerektir. Bundan soñ sistema ATRnen olğan bağ seviyesini belgilemege teklif eter. Altı seviyeden birini saylamaq mümkündir. Dizayerlerimiz bu işke kreativ şekilde yanaştı. Birinci seviye kelin-kiyev, onı saylap ATRge yardım olaraq beş dollar yollamaq mümkündir. Ekinci, dayı-tize seviyesini saylap on dollar yollay bilesiñiz. 30 dollar yollamaq içün qardaş seviyesini saylañız. Ana-baba olaraq 50 dollar yollamaq mümkündir. Qartbaba, qartana seviyesini seçip 100 dollar yollay bilesiñiz. ATR telekanalınıñ atası olmaq içün 200 dollar yollamaq kerektir. Seviye seçilgen soñ, saytta elektron poçta ya da Facebook saifesi vastasınen qullanıcınıñ kerçekligi tasdıqlanmalı. Bizim patronımız olıp, kanalımızğa qol tutıp, Qırım azat etilmesine öz isseñizni qoşa bilesiñiz. Er biriñizni, ne yerde yaşağanıñızğa, ne işnen oğraşqanıñızğa bağlı olmadan, umumiy küreşke qoşulmağa ve büyük ATR qorantasınıñ azası olmağa çağıramız. Qırım qaytarıluv boyunca umumiy küreşimizge qol tutuñız. Bu saatqa azır olğan soñki haberimiz edi. Epiñizge hayırlı aqşamlar ve raatlıq künleriñiz tınç keçmesini tileyim. ATRden ayırılmañız. Körüşkence.